Masya Allah, kaulâ ajunan sadhâjâ padâ terro amantowa ta' ghi' bâgi. Mon andi' ana' binè' terro ollèya manto lakè', lamon andi' ana' lakè' terro ollèya manto binè'. Para bapa', manabi andi' ana' binè' pas katamoyan rèng lakè', duwâ' coma sè parlo ètanya'aghi, Pa'. Jhâ' lè-tèlè, ta' osa nya'-bânnya' partanyaan, duwâ'. Idza ja'akum. Allahumma shalli ala Muhammad. Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh. Lamon bâdâ orèng dâteng rèng lakè' alamara pottrana sampèyan, duwâ' sè parlo ètanya'aghi. Sapa sè parlo ka tang ana' jiyâ? Hasib. Abhâjâng, iyâ. Ghântheng bhâjângnga. Apasa? Iyâ. Ajum'at? Iyâ. Akhlakka dâ' remma? Bagus. Ka rèng towana dâ' remma? Bagus. Fazawwijuh, pakabin. Mon na'-kana' la ahli abhâjâng, ahli ajum'at, ahli apasa, akhlakka ka rèng towa bhâghus, terutama ka bhâlâ tatangghâ bhâghus, fazawwijuh, pakabin, ta' osa ngabâs parèyo, ta' osa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' osa ngabâs parèyo, ta' osa ngabâs tana, ta' osa ngabâs ghânthengnga roma, ta' osa ngabâs motor. Kor la ajâng-bhâjâng, asa-pasa, ajum'at, bhâghus akhlak ka rèng towa, pakabin, masalah dhunnya, Allah sè ajamin. Èngghi, Pa', èngghi? Yakunu fuqara'a yughnihimullah. Mon orèng jiyâ sè akabin jiyâ pakèr, bhâkal èpasoghi bi' Allah. Amin, Allahumma. Kaulâ bân ajunan lambâ' kan padâ kobâtèr sabinè, Pa'. Apa, yâ, sè èghâbâyâ salèna nè'-binè'? Apa, yâ, sè èghâbâyâ bellè susu ana'? Alhamdulillah, dhing la abinè lancar, yâ, Pa'. Kalambhi ro ilmu lomari dâlâ ta' buwâ. Iyâ, iyâ. Alhamdulillah. Sèra sè ajamin? Alhamdulillah, nè, roma theng-ghântheng, nè, sèra sè aberri'? Ghustè Allah. Sè penting pertama kali din, aghâma, tanya'aghi. Mangkana sampèyan kaulâ sampèyan jhâ' lebur ngabâssaghi motor mon amantowa. Tako' teppa' ka rèng sè ta' asonnat, Pa'. Èngghi, èngghi. Allah, apa lagi bobor-toner celleng, Pa', lap-ghilap, Pa', ghu-ongghu sè binè'. Oh, sè dâteng malem arè mèmpè. Kabin, Pa', jhâ' ru-kabhuru, Bu. Jhân sè lakè', jhâ' ru-kabhuru istihara ghâllu. Ta' osa istihara, nyaman jiyâ la, Pa'. Ajiyâ dâteng ka engko' malem, ayo. Masyaallah, dhing èpakabin teppa' ka rental, ternyata. Rental. Mangkana sè abâssaghi pertama, din. Mon la bhâghus aghâmana, ahli abhâjâng, ahli apasa, ahli ajum'at, pas akhlakka bhâghus, ka rèng towa bhâghus, ka tatangghâ bhâghus, fazawwijuh, pakabin, jhâ' tèr-kobâtèr, Allah sè ajamin. Alhamdulillah. Sè nomer duwâ' sè parlo èabâssaghi, akhlak, tèngka, adab, tatakrama, terutama ka rèng towa. Wah, soalla terros terrang, tarètan, orèng nèka mon bângal ka rèng seppo, sadhâjâ ibadana ètolak sareng Allah. Ta' maso', tarètan. Èngghi? Ana' bângal ka rèng seppo, pakellar atahajjud, pakellar ngatammaghi Qur'an, pakellar hajji pan-bârâmpan kalè, mardud, ètolak sareng Allah ibadana. Anapa? Rèng towa sè duwâ' nèka bi' Allah èsabâ' nomer duwâ'na Ghustè Allah. Ta' ghung-tangghung Allah nyabâ' nomer, nyabâ' rèng towana, èsabâ' nomer duwâ'na Allah, tarètan. Mangkana kaulâ sampèyan pabhâghus ka rèng towa. Èngghi, bâgi? Masyaallah, orèng, tarètan, sapora di antara sèksaan sè èbâghi è alam dhunnya bi' Allah, di antarana èngghi ka'dinto orèng sè langka ka rèng seppo. Ta' èantos è akhèrat bi' Allah, è dhunnya èperper bi' Allah ampon. Gara-gara bângal ka rèng towa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapora, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Parjhâlânan sowarghâ karè 500 taon èkèdhing, tarètan. Bâuna sowarghâ èkèdhing karè parjhâlânan 500 taon. Kèng bâgi orèng sè bângal ka rèng towa, mè' kodhu maso', ngèdhing bâuna ta' ngèdhing, Pa'. Nèka orèng bângal ka rèng towa. Maka ta' langkong sapora lè'-alè' kan ponakan lè-bâlâ, sènga' jhâ' sampè' langka mon ka orèng seppo. Orèng seppo nèka bi' Allah èghâbây nomer duwâ'na Ghustè Allah. Kadhâng orèng ghi' ajâwâb, na'-kana' ghi' ajâwâb, "Emma' ta' abhâjâng, Kèyaè. Embu' ta' abhâjâng, Kèyaè." Pa', Bu', ta' langkong. Masalah ta' abhâjâng bânnè urusanna ana', urusan Allah bân orèng seppo. Èngghi bâgi? Emma' ta' abhâjâng, embu' ta' abhâjâng bânnè urusanna ana', tapè urusanna rèng seppo bân Allah. Kaulâ ajunan sebagai ana' pola masènga'a, andi' hak masènga'a, kèng jhâ' ta'-santa'. Èngghi? Neng bâlâ mator ka rèng seppo, Pa'. Bu', apa, Cong? Pola nyaman jhâ' abhâjângnga pola lajân seppo. Pola nyaman jhâ' abhâjângnga pola. Eppa'na jâwâb, "Tao, Cong, lesso rè, Cong." "Dhigghâl, ta' osa tambâi, cokop, ta' osa tambâi. La ta' andi' otang sampèyan, cokop. Jhâ' bâ-tambâi, mon ètambâi sampè' dâpa' ka bângal." Pa' nambâi, "Jhâ' tako' dhuli matè, ro, Pa'. Dhuli matè kan kasta dhibi', ha, laèn." Èngghi? Masyaallah. Nèka rèng towa, tarètan. Ma' polè karo ta' abhâjâng, ma' polè karo ta' apasa. Hatta rèng towana kafir, Pa'. Makè kafir orèng seppo, kaulâ ajunan sebagai ana' ta' andi' hak kaangghuy alabân. Selama nyoro ghi' ta' sala ka Allah, wajib toro' rèng towa nèka, tarètan. Èngghi, Pa', ghi? Rèng towa nèka mon ka ana' tadâ' salana, Pa'. Adâ', Pa'. Tadâ' salana. Mangkèn bânnya' na'-kana', ana' kènto nyala'aghi rèng towa, kan? Bânnya' la, bânnya'? Bânnya'. Rèng towa nèka mon ka ana' adâ' salana rèng towa, tarètan. Sapora, upamana rèng towa nyangkolè tana, salokè' du lokè'. Ollè sataon, ollè 2 taon, èkala' polè bi' rèng towa, tarètan. Ta' dhusa rèng towa, tarètan. Ta' dhusa rèng towa, tarètan. Kèng karo ana' nganga ka bârâ' ka tèmor. Èngghi, Pa', ghi? Mon rèng towa ta' dhusa, tarètan. Allah. Ghi' zaman Rasulullah, bâdâ sahabat mator ka Rasulullah, rèng seppona bâk dhujânan, tarètan. Rèng seppona sahabat kènto, sahabat kènto mator, "Ya Rasulullah, ponapa? Kadhi ponapa sikabbhâ ana' manabi kadhi abdhina kènto?" "Anapa?" Rèng seppo kènto dâ' kambhing, ya Rasul. Dâ' kambhing anapa? Andi' ghulâ lako èkala' malolo. Andi' embi' èjhuwâl embi', andi' onta èjhuwâl onta, andi' sapè èjhuwâl sapè. Matoro' ta' matoro' pèssè ka tatangghâ. Mon ètemmo ghi' konè'èn kènto. Pas kadhi ponapa sikabbhâ abdhina sebagai ana'? Èpakoca'èpon Rasulullah, "Anta wa maluka li abika." Sampèyan bân dhunnyana sampèyan andi'in bapa'na sampèyan. Luar biasa nèka, Pa'. Nèka bagi sampèyan bân dhunnyana sampèyan andi'in bapa'na sampèyan. Angghep sampèyan sama sakalè ta' andi' hak kaangghuy alabân ka orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tarètan sami molja, sè bhâdhân kaulâ amolja. Dhân kaulâ serrèng mator, sampè' bâdâ dhâbu Ibnul Bari la yadkhulun nar. Ana' sè bhâghus ka rèng seppo ta' bhâkal maso' naraka. Ana' sè bhâghus ka rèng seppo, makè masakadhâ, Pa', makè mellerra, kor bhâghus ka rèng seppo, ta' bhâkal maso' naraka, tarètan. Anapa? Orèng bhâghus ka rèng seppo kènto narèk husnul khotimah. Amin, Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan, kènto dâri haibata rèng seppo kènto, tarètan. Anapa? Karena kaulâ bân sampèyan terros terrang ta' kèra majâr ka rèng seppo nèka, Pa'. Ka eppa' ta' bisa majâr. Eppa' nèka bhângtèng tengngek sè nyarè biayana kaulâ bân ajunan. Ta' èngghi? Sè nyarè biayana ana' poto, ta' èngghi, Pa', ghi? Embu' ngandung 9 bulân 10 arè. Embu' rembi' taro'na nyabâ. Embu' nyosowèn selama 2 taon. Pasèra sè bhâkal majâr panèka? Ta' bisa, ta' bisa majâr, sampèyan ta' andi' hak kaangghuy alabân ka orèng seppo. Adâ' polè, kecuali sam'an wa tha'atan. Rèng seppo ngabbhiyâghi kakowadhân, tarètan. Ta' tao panas, ta' tao bun, ta' tao ojhân, usaha kaangghuy ana'. Embu' ngandung 9 bulân 10 arè. Pasèra bisa majâr macem panèka? Maka tadâ' polè tugas kaulâ bân ajunan, kecuali ngèrèng kasokanna orèng seppo. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja sè bhâdhân kaulâ. Mangkana tarètan, ridhona rèng seppo kènto luar biasa. Lè'-alè' kan ponakan mon abinèya, mon abinèya ngantos ridhona rèng seppo. Jhâ' pangala' sera ora, mon nemmo sampèyan è ponapa neng è Facebook napa YouTube karo ghâmbhâr rèng binè', lho, kabâlâ ghâllu ka rèng seppo. Bu, Pa', è bâdâ ghâmbhâr rèng binè' rèya. Misnadi bintapan sapa dâ' iyâ, lho. Aya' Pa' buduna rè, Pa'. Lha mon eppa' bân embu' la, iyâ, Cong, apa can bân? Mayu la engko' bismillah. Pon èyatorè. Ghi' parlona nè, ridhallah fi ridhal walidain. Ridhan Allah tergantung dâ' karidhan orèng seppo duwâ'. Mon la ollè ridhana seppo ta' kobâtèr, tarètan. Kaulâ andi' ghuru tugas sabbhân, Pa'. Wadud, nyamana Wadud dâri anu, dâri Pammasan Omben. Ramana kènto nyamana Ki Jufri. Maèn ka compo'. Kènto pas adhungèng, tarètan. Adhungèng, kaulâ andi' tarètan, Kèyaè, andi' ana' lakè'. Ka'dinto abâna bi' kaka' ka'dinto èpatabâri, Cong. Bân mon abinèya wapa sapopona mordhâ nyerro ka abinè kowa. Ka'dinto ponakan ka'dinto pas ngoca', Kè. Saporana, Pa', yâ. Arapa, Cong? Jhâ' cè' cellengnga, yâ. Jhâ' cè' cellengnga, Pa', yâ. Ajâwâb kaka' ka'dinto, Kè. Arapa makè celleng, Cong? Cè' sapopona dhibi' rèya. Dhigghâl, Pa', saporana nyarè orèng laèn saos. Iyâ, ta' apa-apa. Abit, tarètan. Pas bâdâ rombongan acabisa ka Kè Jaddin, Kè Jaddin Bunangka. Pak Jaddi ka'dinto rahmatullah alaih. Acabisa ka Bunangka, adhâbu, sè rèng seppona itu. "Cong, wa' bânnya' tamoy tatangghâ acabisa ka Kè Jaddin Bunangka. Noro', Cong, bân Cong. Cabis. Pola tapangghi bân Kè Jaddin, pong-pong Kè Jaddin ghi' bâdâ, Cong. Acabis, Cong." Pola pas èdhâbuwi bi' kèyaè, "Cabis. Pong-pong ghi' bâdâ," gitu. "Èngghi, Pa', èngghi." Berangkat tarètan noro' rombongan panèka. Dâpa' ka Bunangka. Orèng kabbhi acabis, cabis. Sobung bu-dhâbu. Dhing abit na'-kana' ka'dinto acabis, yâ. Dhing la acabis, pas èdhâbuwi bi' Kè Jaddin ka'dinto. "Bâdâ tana è mordhâjâna sampèyan karo pè'-copè'. Kèng bânnya' manfaatta kowa." Ampon. Kolom pasantrèn. Saabidda kolom sobung dhâbu. Sanya-bânnya'na orèng ta' èbu-dhâbuwi. Diabit palèman, rombonganna palèman. Dhing la palèman, tarètan acabis. Kabbhi cabis. Dhing dâpa' ka sè sèttong ka'dinto èdhâbuwi polè. "Bâdâ tana è mordhâjâna sampèyan karo pè'-copè'. Kèng bânnya' manfaatta." Pon palèman. Dâpa' ka compo'na, tarètan, ngolok salam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Dâteng, Cong." "Èngghi, maso'." Maso' ka romana ka dâlem. Acabis. "Tapangghi bân kèyaè, Cong." "Èngghi, Pa', alhamdulillah." "Èpangghi, Cong." "Èngghi, alhamdulillah, èpangghi." "Pola bâdâ dhâbu, Cong." "Èngghi, bâdâ." "Dhâbu apa, Cong?" "Bâ'na jhâ' ta' patè ghenna panèka dhâbuna èko." Ini kan ta' ghenna, tarètan. "Adhâbu apa, Cong, èko?" Sakènto. "Dhâbu apa?" "Èngghi kabbhi acabis, Pa', sobung dhâbu, dhing dhân kaulâ acabis, Pa', èdhâbuwi. Bâdâ tana è mordhâjâna sampèyan karo pè'-copè'. Kèng bânnya' manfaatta." Apana ka'dinto nondhu', tarètan. "Apa polè, Cong, sè dhâbu?" "Sobung. Saabidda kolom sobung dhâbu. Kèro dhing la molèya jhân kaulâ acabis polè. Pas èdhâbuwi. Padâ bân ghellâ'. Tana, bâdâ tana è mordhâjâna sampèyan karo pè'-copè'. Kèng bânnya' manfaatta." Ka'dinto abâ'na pas onga', tarètan. "Cong, jhâ' ngajhi, Cong. Kabin sè mordhâjâna, Cong. Kabin, Cong, kabin, Cong." Buh, jhâ' cè' celleng apa nèka? Pagghun cekka' cellengnga, tarètan. Pas adhâbu abâ'na, "Jina, Cong, ta' apa-apa. Jhing lè patè'èn damar konèng kèya." Ah, ajâwâb pottan. "Èngghi mon la kasokanna panjhennengngan ngèrèng, Pa', ta' ponapa." Subhanallah. Ca'èpon tarètan. Ka'dinto lastarè èkabin Kè Nuruddin. Subhanallah. Andi' ana' pètto', tarètan. Sè pètto' ka'dinto apal Qur'an kabbhi, tarètan. Ka'dinto ridha Allah fi ridhal walidain. Ridhona Allah tergantung dâ' karidhoan rèng seppo duwâ'. Mon la rèng seppo ridho, sadhâjâ Allah ka'dinto bhâkal ridho. Amin, Allahumma. Kaulâ serrèng mator, mon mangkata ka Malaysia, rèng towa la ta' ridho, sè jhâ' maksa. Jhâ' maksa, Pa'. Mangkata ka Malaysia, emma' embu' la ta' ridho, jhâ' maksa. Mon maksa, cabisin kèyaè kabbhi, cabisin, pèntaè barokana. Mon korang, entar ka compo', aèng tello jeddhing wa abi. Ta' bisa, tarètan, ta' bisa. Anapa? Allahumma sholli ala Muhammad. Karna kaulâ ajunan mon khusus ana', Pa', ta' padâ bân sè laèn. Kaulâ bân ajunan mon usahaa, ajhâghângnga, saè acabis ka kèyaè. Taghi-paghi. Saè acabis ka kèyaè. Atanèya, saè acabis ka kèyaè. Ka Malaysia, saè acabis ka kèyaè. Nyo'on baro. Kèng mon masalah ana', tarètan, mon masalah ana', sabellunna acabis ka kèyaè, rèng towa dhibi' anapa kol. Anapa? Ampon setempel dâri Rasulullah, du'aul walid li waladih ka du'ain nabiyyi li ummati. Du'ana rèng seppo dâ' ka ana' padâ bân du'ana nabbhi dâ' ka ummatta. Palèng mandhina du'a, du'ana rèng seppo dâ' ka ana'. Alhamdulillah. Tadâ' sè padâ bân rèng towa. Orèng kadhâng ngoca', "Rèng tanè ghulâ, Kèyaè." Orèng budhu, Pa', mon khusus ana', ta' tanè, ta' budhu, palèng mandhina du'a. Kèto ampon setempel dâri Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghuru sampèyan sè jhâ' sampè' langka ka orèng, jhâ' alabân, jhâ' sampè'. Ta' langkong, Pak. Mon adhâbu bân seppo, sè jhâ' sampè' nyerrengngè alis panèka, non. Jhâ' sampè' nyerrengngè, Pak. Arapa? Ka'dinto sanget èdukani sareng Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sami molja, sè bhâdhân kan mèla, tarètan kaulâ ghi' na'-kana' lambâ'. Ghi' koca' bhindhârâ, bâdâ orèng ngabâlâ, bhâjingan, tarètan. Bhâjingan ngabâlâ ka dhân kaulâ. Kèng teppa' nèka, tarètan. Jârèya, èkowa. Jârèya, Nor, apa kè? Panjhennengngan mon èparèngè èbuna, Nyai. Pas èrèng-parèngè, ponapa saos? Ombu. Koko, ponapa saos? Ponapa saos? Lebbi-lebbi bulu ina. Bulu inana rèng seppo. Pas èparèngaghi buntel, pas èparèngaghi. Adhâbu, "Ya, Cong, angghuy lakè', bân." Lakè' salamet, bân, Cong. Ka'dinto makè yebbo makè. Makè yebbo makè leddhu, bân. Ana' salamet lakè', dhâbuna embu' nè luar biasa, tarètan. Allahumma shalli ala Muhammad. Luar biasa, tarètan. Ridallah fi ridal walidain. Sowarghâ èbâghi bi' Allah. Sabâb bhâghus ka rèng towa. Napa polè ka sè laèn panèka, tarètan? Amin, Allahumma. Mangkana sènga' ghuru sampèyan torè ghus-bhâghusân bân orèng, sènga' jhâ' alabân. Jhâ' ro-nyorowan sambi, tarètan. Mangkèn na'-kana' cè' ghâmpang nyoro, to. Ana', Bu, bâdâ bânnya' tamoy. Pangolok embu', Bu, ètè korang tello'. Enjâ' mè' ta' dhâpor ghâllu, yâ. Sapa? Embu' èro-soro, to. Èrè kenapa embu' nèka, non? Masya Allah. Èngghi, èngghi. Sènga' jhâ' ro-nyorowan. Kan mèla bâdâ dhâbuna ghuru, tarètan. Sapora. Kènto lambâ' kaulâ ghi' kana' nèka mèreng dhâbuna ghuru. Tello' orèng jhâ' ghâbâreng adhâghâng. Terrossaghi, Pak. Tello' orèng jhâ' ghâbâreng adhâghâng. Pasèra? Pertama, rèng seppo. Dua, ghuru. Tello', Habib. Jhâ' ghâbâreng adhâghâng, yâ, Pak. Anapa? Mon tello' nèka èghâbâreng adhâghâng, pastè cangkolang, Pak. Rèng towa èghâbâreng adhâghâng, pastè ro-soro. Mon la rèpot ana' mangkèn manè soro, tèmbhângaghi ghâllu, Pak. Tèmbhângaghi ghâllu, Pak. Pastè nè. Èngghi. Pastè nè, tarètan. Sapora, sapora dhâghâng bhâko campor bân ma', bân ma', bân ma'. Parapan rèpot majâr otang, bhâko bânnya'. Ah, tèmbhângaghi ghâllu, Pak. Tèmbhângaghi ghâllu. Pastè nè, yâ. Lho, jhâ' la cangkolang. La jelas ta' barokah, Pak. Santrè acampor dhâghâng bân kèyaè, mangkè kèyaèna haram èsoro rè. Èsoro rè, Pak. Èngghi. Mon ta' paè kala bân buku bân pulpèn. Ta' langkong mangkè, buku iku lho mangkè. Makanya soro-soro nolès, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ sapa, ya? Èdhâbuwi kèyaè. Pas salam lagi ingat, ta. Bâdâ, tunggu Homastas, kan, Homastas. Homastas, tunggu, kan? Homastas, iki lagi. Isa, 30% ka bata-bata, 30% ka sè andi' modal. Kaulâ itu, itikani, èdhâbuwi sareng ghuru, kita, ya. Kènor, mon andi' obâng. Sabâ ka Homastas. Kaulâ parappa'na kènto andi' pèssè, Pak. Dâ' Pak, kacompo' aghâbây karembhâk bân binè. Mula cè' nyabâ pèssè ka Homastas, can. 30% ka tabâta, 30% ka orèng sè andi' pèssè. Setuju bân binè. La mangkata, haram mangkata. Nyoro Mas Tugul cerita. Pas enga' ka dhâbuna Kè Bagir, la, Bu. Kè Bagir la, enjâ', enjâ', enjâ'. Kè Bagir adhâbu dâ' iyâ la, Mbak. Burung, dâ'. Burung. Anapa? Pastè mora cangkolang kènto. Pastè cangkolang. Yâ, ta' bângal, Mas. Salamet, ghi' salamet. Ghi' enga' ka dhâbu ghuru, ghi. Dhâddhi tello' orèng, orèng seppo, jhâ' kabhâreng adhâghâng. Ghuru, jhâ' bhâreng adhâghâng. Habib, jhâ' kabhâreng adhâghâng. Pastè cangkolang ka'dinto. Allahumma shalli ala Muhammad. Kan sènga' usaha, kaulâ ajunan ka rèng seppo binè', usaha ka rèng seppo. Sènga' jhâ' sampè' cangkolang. Masyaallah, mandhâr bânnya' manfaat, tarètan. Amin. Allahumma. Kaulâ ta' lanjhâng lèbâr, ghi' ngallèya ka sè pon Hairin, tarètan, bâ ghi' ngallèya ka Tobai Tengnga, nyo'on sapora ghi. Dhâl bânnya' manfaat bân barokahna. Mon bhender kènto murni paparèng Allah, mon sala murni dhâri budhuna atè kaulâ dhibi' bân kotorra dhâddhân kaulâ dhibi'. Sakènto, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.